IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Nangisabit manen iti baro a gold medal ni Pinoy pole vaulter EJ Obiena iti Raiffeisen Austrian Open iti Eisenstadt, Austria. Ito na iglaing ti sabog maunong aldaw back-to-back gold ti nagunod ti Pinoy Olympian iti outdoor season na daytoy. Inlista ni Obiena iti baro a meet record kalpasan ngay nartapan na ti 5.74 meters iti may katlong attempt na daytoy. Nalabsan na ti dati a record nga 5.74 meters ni Austin Miller iti tawan 2024. Bayat nga naipada na metlaing ti bukod na nga outdoor personal best nga inyerat na iti Germany iti naglabas laing nga bulana. Malagi may taylaing nabit kat nagari ni Obiena ti Zeslo Sibolski Memorial iti Poland no sa dino linagtuna iti 5.72 meters. Para iti IFM Sports na iti ni Idol Joey C. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.